Merci, on est fiers d'eux. C'est le héros national à vie pour nous. À vie, à vie. Ils ont, depuis l'indépendance de la Croatie, c'est du jamais vu ça. On sera reconnaissant toute notre vie pour l'équipe nationale. Ça sera des héros tout le temps. Jeste, bilo je jako bitno, sad kažem, oni su svjetski prvaci i naravno da je bitno za cijeli narod, za cijeli Balkan.